Kalau ghosting ditinggalin. Iya. Kalau cepu Jawa Timur. Oh, blok cepu Jawa Timur ada memang. Ada emang. Tahu. Terus. Gua hampir kalau. Tapi emang lu sering batuk. Gara-gara akhir Desember 2020. Akhir Desember 2020 semua orang melewati. Cuman apa yang terjadi? Gara-gara gue naik wahana kayaknya. Wahana. Wahana apa? Wahana Di lupa. Iya. Oh. Kora-kora. Naik kora-kora terus turun batuk. Nggak gitu. Ada orang batuk gara-gara naik wahana, kaulah satu-satunya.